Þú ert með 2.5 í höndunum. 2.5 all-purpose cleaner. Efni sem getur hreinlega þvegið allt með. Innréttingar, sæti, teppi, bílinna utan, virkar mjög vel á flugur. Virkar mjög vel á flest allt saman utan á bílinum. Tekur rótfilmuna í burtu sem svona forþvottar efni. Má má blanda hana einn á móti þremur upp í einn á móti tíu, jafnvel meira en það fyrir sumar innréttingar. Þetta citrus hreinsir sem er með sterkri sítrónusýru í sér sem þrýfur mjög vel allt saman, allt frá felgum. Í raun og verið þú getur þrýfið allt með þessu. Passið bara ef þið að fara á viðkvæma staði að byrja á einhverju litlu svæði sem mjög lítið áberandi þannig að þú sért ekki að fara að skemma eitthvað sem visible, sjón, sem í sjón sem sést vel.